Mata riweuh wae dunia mah sampai di kiamat namanya dunia tetap riweuh. Mata kayak ulah yang senang-senang di dunia. Nah mungkin sebab Allah menciptakan dunia tempat riweuh. Ya, terus pada iraha ari hayang teu riweuh Bapak Ibu. Maut lah waka tuh gitu pisan. Hayang teu riweuh dibere waktuna ku Allah Subhanahu wa taala. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ayyab'asaka rabbuka maqamam mahmuda. Lamun jelema hayang teu riweuh dibere waktu khusus, lamun didinya manehna hudang terus manehna nangtung, manehna salat ruku dan sujud jeung maca Quran, maka manehna moal riweuh di dunia bakal menang maqamam mahmuda. Geus dibere Allah. Itu lamun ayeuna aya jelema sok rariweuh wae, ciri yen manehna teu nurut kana naon dan perintah Allah. Kitu we gampang. Warangasan gede amok timuruan cerewen bawel naon deui teh lah sok sebutan nu garorengnya sok muru kusunu berwit kedekut naon deui itu teh karena dia tidak wa minal laili fatahajjad bihi teu tahajud jelema nu tahajud babu kalem di Bapak Ibu tapi ulah sok abdi masuk tahajud moal katingali tina beungeutna oge Bu ya terus Bu bisa dibedakan orang yang biasa tahajud dengan yang tidak bisa tahajud. Karena apa? Itu memang ada cirinya. Ya, ada cirinya Pak. Insya Allah nusuk tahajud mah moal asam urat, kamu asam sulfat. Jadi asam uratan asam sulfatnya tara tahajud Bu. Sabab nangtungna teu bener dan tahajud mah nangtungna bener lamun nangtungna bener darahnya ngalirna bener moal asam urat. Ya. Oke, lamun obat asam urat naon kuring langsung sebut bae lain cara game lain naon lari ka itu lain lari ka dieu lain babadotan lain cari ngao tapi tahajud cager moal insyaallah tapi lain dengan sakali tahajudna kudu terusan da eueuh kacaritakeun Kangjeng Nabi asam urat Siti Fatimah asam urat Siti Khadijah asam urat teuing ya jeung moal penyakit jantung datara gegebegan tenang we subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi alam maneh ya jadi Bapak Ibu yang saat ini punya penyakit apapun penyakitnya obati dengan tahajud ya cager moal cager syaratna kudu percaya jeung kudu tahajud dia masuk nanya well laras henteu tahajud henteu buktikan sendiri baru dia nanti akan menikmati nah gitu ya sampai dijelaskan setelah tahajud kemudian baca Quran orang yang baca Quran orang yang tahajud orang yang senantiasa berdekat-dekat dengan Allah dijamin bakal hirupna sehat walafiat moal ngadaharan obat moal kudu loba itu moal kudu loba penyakit jantung minggir paru-paru minggir diabetes minggir asam urat minggir lilinieun ini penyakit lilinieun Bu stroke kata teh lilinieun teh itu leper gitu nya kempreng nah tahajud mah kempreng Pak udah bener naik Allah Akbar nu kempreng makan Allah kadang nah salah katubuh kan udah makin cahela kan gitu ya Bu stroke nya gitu Bu ada gancang tobat kempreng anu stroke ya berarti itu teh kurang tahajud ya nah kuring ge bisa begitu sok karasa lamun teu we nya sapoe sok karasa gegebegan kamu ningali pamajikan menggebeg gitu Bu nya gebeg sawab naon cager keneh cek bae di punya lamun lalaki ngagebeg keneh ningali pamajikanna berarti eta teh cager tapi lamun pamajikan sarua jeung po tembok eta mah lain lalaki Bu teh cager gitu katanya daripada ningali teh heula nu po tembok atawa ningali nu geulis nah jadi kudu aya hasrat ada gairah lamun papanggih suami jeung istri beda aya mah keur usum lamun gairah teh mun kaluar ibu-ibu lamun kaluar ti imah gairah udang dan salah kebek
segala diterapkan. Di mah make anu jeung make dodotnya. Berarti eta teh cager gitu teh Bu. Ai keluar segala dipake di mah mani Bu make padahal nu mangmelikeun salakina. Nah, berikutnya ditegaskan oleh Allah Subhanahu wa taala wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'an itu untuk menjadi syifa dan rahmat, untuk menjadi obat dan rahmat. Obatnya Al-Qur'an, rahmatnya langsung dari Allah. Lamun yakin urang kana Al-Qur'an, yakin kana naon anu diturunkan ku Allah Subhanahu wa taala, insyaallah semua penyakit hilang. Pasok aya nu berobat cumping ka ajengan nyunkeun cai cenah ieu kayak pun anak itu rada panas. Ada yang gitu? Padahal mata naon mun manehna we dumurkeun ka budak. Nah, tapi oleh ajengan itu dibilang tadi bismillahirrahmanirrahim. Minumkan. Kan gitu ya. Terus gitu Bu. Dan itu teh Bu bukan sembarangan ilmu itu dari ilmu Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Ketika menyembuhkan Firaun gara-gara Firaun stroke karena ingin merebut istrinya. Firaunnya stroke. Itu stroke geus lila bisa nyageurkeun dipanggil Nabi Ibrahim. Ka dieu. Ieu cenah raja Firaun gering kumaha kunaon kitu. Eta moal poe sok ngaheureyan pamajikan maneh. Kan Siti Sarah teh direbut Bu Firaun, tapi begitu rek diheureyan Siti Sarah tidak berhasil disentuh karena punya ilmu. Ilmuna naon? Bismillah. Unggal arek dircabak bismillah. Teu bisa nyetrum Firaun. Tapi yang mengarana Firaun kan nafsu besar tenaga kurang ambek nyedek tenaga midek tungtungna ngayap-yap setruk Firaun teh lila. Lu bisa nyagirkan kecuali seseorang yang membisik on. Firaun itu kan panggilannya on ya. On aya tuh lu bisa nyagirkan kamarigen nu tipalitek itu tukang itu bisa aya nu digigit orai itu tukang kebon bisa satu Mang Ihim. Cik atuh panggil ka dia Mang Ihim Pak. Ya Mang Ihim itu Nabi Ibrahim ya. Yang dipanggil Ibrahim ini kenapa? Nabi Ibrahim sudah tahu karena tiap hari Siti Sarah laporan Kang Ihim abdi teh diheureyan ku Firaun tapi teu naon pan teu naon dibere pan jimatna bismillah nya geus. Jadi geus apa langsung ngaheureyan bae. Nabi Ibrahim mamak teu. Teu kudu ngamak da mengeueuh daya haritanya ngan nyungkeun ka Allah ya Allah salametkeun abdi jeung istri abdi. Kan gitunya. Itu Pak Dede. Siti Sarah teh panggelisna harita Pak mata Firaun tapi kabogok ge. Padahal Firaun geus loba gundikna, tapi anggal keukeuh nu diinget teh Syarah. Irek hashtag itu Bu Firaun teh punya. Mata kaina loba awewen ngaranna Sarah. Hayang geulis hingga istri Nabi Ibrahim. Kan lalakina jarang ngaran Ihim ya. Kamu lalaki ngaran Ihim ya. Nah, kemudian ngambil air di sembur kucai Firaun cager. Nah, ketika Firaun cager, Firaun nanya ke Nabi Ibrahim, hebat Ihim maneh mah sakit penyakit urang hese-hesena cager, tapi kamu bisa menyembuhkan. Make naon? Saur Nabi Ibrahim hayang cager, cek Firaun hayang. Mah carana cok sebut nama Allah. Nyebut nama Allah. Jadi Firaun di zaman Nabi Ibrahim itu masuk Islam. Ya, ngangkat anak Firaun bawang deui itu. Ya. Sarua ke jeung Firaun di zaman Nabi Yusuf kan buyutna Nabi Ibrahim. Nah, engke Firaun di zaman Nabi Ibrahim itu masuk Islam. Tapi anak icuna bawang deui. Nepi ka ketemu dengan Firaun di zaman Nabi Musa itu kan buyutnya Nabi Yusuf. Nah Firaunnya pas ka bagian Firaun anu bedegong. Ya. Jadi Firaun teh aya nu muslim, aya nu bedegong. Punya sarua jeung ibu sih kan punya bedegong nanti mirip lah. Nah. Mirip teh Bu. Itu abdi mah bager nya kadang-kadang mun aya kabutuh. Firaun oge bager Bu mun aya kabutuh mah ngabagi sembako, ngabagi sagala. Keur aya kabutuh, hayang naon? Hayang supaya manehna dipilih. Terus gitu. Eta teh Firaun kitu teh kalakuan teh. Pangabagina teh lamun keur aya kahayang, lamun butuh suara rakyat babagi mun keur butuh mah boro-boro. Beraan anjuk hutang nya
Jenting kayak lah dibayar di celana geus kapilih kan gitu. Ya, aya gitu, Bu. Heeh, aya. Kudu ditepikeun Bu, sabab eta teh tanda zaman di zaman Firaun jeung Nabi Ibrahim, zaman ayeuna ge sama, aya nu gedegong siga Firaun, aya nu takwa siga Nabi Ibrahim. Ditinggalikeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waktu peristiwa Isra, ditinggalikeun. Malah Kangjeng Nabi tepang sareng Nabi Ibrahim ketika Mi'raj. Tepang sareng icuna Nabi Ibrahim, sareng buyutna Nabi Ibrahim, Nabi Musa. Itu teh buyutnya Nabi gitu. Terus Bu, dari Nabi Musa jeung Nabi Ibrahim jeung Nabi Muhammad teh kumaha Bu? Pernah dulur sabuyut gitu. Nabi Muhammad sareng Nabi Yusuf dulur teh dulur sabuyut, buyut teh kan tingkat-tingkatan Bu. Buyut jangkung buyut. Nah, bukan gedenya. Nabi Muhammad sareng Nabi Isa sabuyut, buyutna kabeh oge hiji nyaeta Nabi Ibrahim. Ari Nabi Ibrahim jeung Firaun sarua sabuyut, buyutna saha? Nabi Nuh. Nabi Ibrahim jeung Namrud sarua buyutna Nabi Nuh. Ngan turunanna beda. Firaun mah ti Ham, Nabi Ibrahim mah ti Sam. Kemudian si Namrud mah ti Yafid. Jadi sarua. Saturunan. Adinya rek di mana deui ibu dalin turunan monyet. Ya. Jadi sampai di sini bahwa mereka itu ya di menurut ayat 65 surat Ali Imran ini orang-orang ahli kitab itu mempermasalahkan Nabi Ibrahim padahal mereka yang dibacanya itu adalah Taurat dan Injil. Padahal Nabi Ibrahim itu ada sebelum Taurat dan Injil diturunkan. Karena Taurat diturunkan kepada buyutnya Nabi Ibrahim dan Injil juga diturunkan kepada buyutnya Nabi Ibrahim. Jadi Taurat, Injil dan Zabur diturunkan oleh Allah kepada keturunan Nabi Ibrahim dari Bani Israel, dari keturunan Nabi Ishak, dari Siti Sarah. Sedangkan Al-Qur'an, nah gitu kan, diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dipilih dari keturunan Bani Ismail dari istri Nabi Ibrahim. Jadi istri keduanya, istri pertama halus mana Bu? Yang dua lagi halus Bu. Ada ibu pertama, ada ibu istri pertama cantik. Ibunya beres. Itu Pak Dede. Jadi mulai Pak Dede kan yang berdiri lagi dua istrinya, istri pertama jadi istri kedua halus mana Pak Dede? Awas salah ngomong bisa digebuk. Kayaknya dua-dua nage sae itu lamun keur ngaji. Tapi lamun keur di imah keur sorangan mah neng panggelisna. Anu itu kumaha? Itu mah biasa. Gitu. Kata pernah yang namanya istri suami istri yang punya istri lebih dari satu nggak pernah dihijikeun, nggak pernah. Minimal beda kamar. Namun dihijikeun mah pasti parawon, pacakan, cakap. Ya, terus. Wah, tunggu istri Pak Dede, istri Nabi Ibrahim kayak gitu. Masa kuring mah muji ka pamajikan, sieun pacakan, cakar. Mun pacakar-cakar dulu, kolot jeung ngora terus kuring kumaha? Neangan deui, gitu kan Bu. Ese, kan pakai sok disebogan dua atau nama jadi kilu. Nah, seperti gitu. Nabi Muhammad itu. Oh iya mah goblok. Deh temen mal naroskeun ka Bedi mah. Takut dijawab mau kan gitu kan repot artinya menjelaskan kepada beliau. Ya. Hei ahli kitab, mengapa kamu membantah tentang hal Nabi Ibrahim? Padahal Taurat dan Injil tidak diturunkan melainkan setelah Nabi Ibrahim. Apakah kamu tidak berpikir, nah maneh teh barelegu gitu cek urang. Belegu pisan siap gitu, kamu cek bahasa kurang suka miskin. Tapi di sini disebutkan, apakah kamu tidak berpikir, apalah taqilun? Daripada dia teh engut ente disebut gitu kan disebut engut daripada dia eling itu kan gitunya disebut eling sia beda teh disebut eling sia langsung ngambek tapi daripada dia teh kira kamu kumaha dah sopan atunya nah gitu mata kon dari ka istri ya pun neng ku abdi dicabok nah gitu punya nah pada suami juga gitu. Bapak, aku mah tidak suki Bapak lirik-lirik ke perempuan lain. Sini, tak tabok pakai pipi.
Nah, gitu Bu ya. Nah, ya. Apa bedanya pipi dia dengan pipi aku? Saya cek bapak nanti teh jujur. Ini biasa bapak-bapak di mana lagi teh jujur. Ah, pipi ibu mas saya celah hanetnya. Saya hanut dan deket. Itu mah jauh. Ya, beres Bu. Ya, jadi bawang-bawangnya Bani Israel yang namanya Yahudi dan Nasrani, mereka mempertentangkan antara apa yang diperintahkan Allah di dalam Taurat dan Injil tentang Nabi Ibrahim. Bahwa Nabi Ibrahim itu di Taurat disebutkan, di Zabur disebutkan, di Injil disebutkan, beliau itu adalah Muslim. Tapi mereka nggak mau. Sehingga bikinlah agama yang menurut keyakinan mereka. Tapi mereka membuat agamanya sesuai dengan nama siapa tokohnya. Namanya tokohnya Yahuda, anaknya Nabi Yakub. Maka agamanya disebut Yahudi. Gitu ya. Nasrani dulu agama itu dibawa oleh Nabi Ibrahim, Nabi Isa namanya Islam. Tapi menurut mereka Nabi Isa itu dibunuh dan para penolongnya yang 12 orang penolong Nabi Isa itu kemudian dia berkumpul menyebarkan agama. Para penolong disebutnya Naso. Lamun loba disebutnya Nasrani. Makanya disebut agamanya Nasrani. Gitu Bapak Ibu. Lain seorang. Ayat 12 orang. Orang Al-Qur'an menyebutnya Al-Hawariyun. Gitu ya. Islam agamanya bukan Muhammad disebutkan, tapi Islam adalah agama dari mulai Nabi Ibrahim terus Nabi Adam terus sampai Nabi Muhammad, Nabi Isa, Nabi Musa semuanya sampai Nabi Muhammad semuanya Islam. Begitu Bu. Jadi agama Muhammad dulu. Agama semua dari Allah. Disebutkan yang kemarin kita baca inna dina indallahil Islam. Itu ya. Jelas? Jelas. Yang jelas karena penjelasan di surat Ali Imran ini enggak sembarangan menjelaskan. Tapi benar-benar harus kita pahami dengan benar. Karena apa? Ali Imran ini menjelaskan setelah peristiwa Al-Baqarah. Al-Baqarah menjelaskan tentang mustaqim, maghdub, dolin dari Al-Fatihah. Jadi Al-Fatihah itu menegaskan bahwa manusia itu akan terbagi 3 golongan, mustaqim, maghdub, dolin. Seperti apa yang mustaqim, seperti apa yang maghdub, seperti apa yang dolin. Gitu. Yang mustaqim di dalam surat Al-Baqarah dirangkai dalam 10 ayat yang biasa kita baca kalau habis sholat. 5 ayat pertama dari Al-Baqarah mimiti alif lam mim nepi hamul muflihun, kemudian nanti 2 ayat ngaganding jeung ayat kursi, ya. Kemudian berikutnya 3 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Anu tungtung nate wa anna waghfir lana warhamna anta maulana fangsurna alal qaumil kafirin. Jadi 10 ayat dari surat Al-Baqarah menjelaskan surat Al-Fatihah. Nanti di surat Ali Imran menjelaskan tentang bagaimana kedudukan mereka, bagaimana cerita kisah mereka, dan bagaimana kita selaku umat Islam harus menyikapi mereka. Di ayat 64 kemarin disebutkan bahwa Yahudi dan Nasara akan tetap membantah Nabi Muhammad SAW dan mereka tidak mau mengakui Nabi Muhammad sebagai utusan Allah. Mereka tidak mau kenapa? Karena Nabi Muhammad bukan turunan dari Bani Israel. Jadi hayanglah orang Bani Israel mah Nabi teh kabeh diturunan manehna. Gitu. Maka manehna bang tegong, mau ngaku. Sampai dengan kiamat, sampai dengan hari ini tetap berdegong. Ya. Cuman kalau mereka kedesak, mereka pura-pura baik. Kalau terdesak. Tapi kalau dia udah jadi penguasa, mereka nggak chat. Itulah yang terjadi. Jangan lupa Bapak Ibu yang sekarang memerangi Palestina, dulu itu habis oleh tentara Nazi Jerman. Digilas habis sehingga dinyatakan musnah, tidak ada lagi bangsa yang namanya Yahudi. Tapi mereka menyebar kemana-mana, kemudian mereka saling berhubungan lagi dan mereka karena pinter-pinter, mereka kemudian sekarang membangun peradaban versi mereka. Ya. Makanya mereka ingin mengambil dari ayat-ayat dari Allah Subhanahu wa taala dengan menyebutkan negaranya sebagaimana bapaknya yang mereka sebut yaitu Israel. Siapa Israel?
Nabi Yakub. Anak siapa? Anak Nabi Ishak. Incu siapa? Incu Nabi Ibrahim. Jadi Israel pun ngambil dari nama bapaknya. Yakub, bapaknya Yusuf, bapaknya Yahuda. Ya. Jadi Yakub itu bukan anak 12. Yang paling terkenal adalah Yusuf, ya. Kemudian Yahuda. Ada lagi yang terkenal yang suka nempel di bujur bapak-bapak. Namanya Levi. Nah, ayeuna boga pabrik panggede sadunya ngaranna Levi Strauss. Nah, Levi bisa ngajahit di ajaran ku indungna ngaranna Lea. Kata lamun anu jin ke lalaki disebutnya Levi, lamun ke awewe Lea. Itu ya, jelas. Levi jeung Lea itu teh nepi ka kiamat bakal tetep aya. Ya, gitu Bu. Sebab naon? Sebab banyak orang muslim juga anu meuli Levi jeung Lea. Itu tubuh pabrik ucup. Ya. Terus Bu. Jadi kudu jelas itu teh Bu. Ya. Ayeuna orang anti Israel, anti Israel. Saya mau di mana-mana, ada yang dipakai celana Levi. Saya mau belegu punya. Nah, beres Bu. Nah, itulah namanya dunia. Padahal nggak usah benci sama buatan orang. Jangan sampai benci kepada buatan manusia. Kenapa Allah tidak membolehkan satu dengan yang lain saling membenci? Itulah yang dicontohkan oleh Nabi Yusuf. Meskipun dulu dicemplungin ke dalam sumur, tapi ketika Nabi Yusuf sudah menjadi orang yang terhormat, maka dia tetap merangkul saudara-saudaranya yang 10. Saudara-saudaranya yang 10 yang dulu menceburkannya. Ya, karena yang satu tidak ikut dulu, namanya Bunyamin, belum ikut. Yang 9-nya, yang 10-nya ikut nyemburin Yusuf ke dalam sumur. Tapi di antara yang 10 itu ada yang secara hati tidak mereyang. Allah, itu harumnya dulu orang cicing sia cek Yahudi. Jadi lamun ayeuna aya jelema masuk ngomong cicing sia eta teh ya yang subsidi mabuk ayeuna jelema sok tukang popolotok deketan. Sok hayang aing menjadi Yusuf sok. Tadi teh gitu nya. Terus gitu padanya baca we ayat kursi. Terus ayat kursi baca la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Gitu nya. Mun wani sok buka baju teu kudu make bedog teu naon. Yuk pancok gitu. Tapi di dia sediakan kopi. Itu punya artinya ngopi boleh mancok. Lamun ribut-ribut kayak itu kan. Lamun suami kepada istri ngajak ribut, tong mau bedog, tong mau acen, tong bu cangakeun kopi. Yayang, ini ada kopi. Alhamdulillah. Terima kasih Neneng. Kan gitu. Kan damai deui padahal lain mau dibaledogkeun gelasna. Tukup geus pada jeung isukan chicken na oge geus tutup. Meuli di mana punya? Chicken kitchen. Ya. Gitu atuh adi hirup teh Bu, segala sesuatu harus bisa disolusi. Kemudian di ayat ke-66-nya surat Ali Imran ini disebutkan bahwa beginilah kamu ini sewajarnya bantah-membantah tentang hal yang kamu ketahui. Maka kenapa kamu bantah-membantah tentang hal yang tidak kamu ketahui? Allah mengetahui sedang kamu tidak mengetahui. Jadi Bapak Ibu, mereka itu membantah ketika Nabi Muhammad SAW menyebutkan bahwa aku ini adalah turunan Ibrahim. Dari istrinya namanya Hajar, dari anaknya namanya Ismail. Dulu Hajar dan Ismail ditempatkan, jangan disebut dibuang Bu, ditempatkan oleh Ibrahim di tempat ini namanya Mekah. Kemudian ditinggalkan oleh kakek kita sama-sama, buyut kita yaitu Ibrahim. Ditinggalkan, menurut saya namanya Ibrahim, menurut kamu Abraham. Ya kan gitu ya. Menurut orang Ihim, menurut saya Bram. Kan gitu punya. Jadi si Bram teh maksudnya Nabi Ibrahim. Jadi mun emang Ihim eta teh Nabi Ibrahim. Itu adanya. Nah, terus apa yang terjadi? Kemudian Ibrahim kembali kepada istri tuanya dan istri tuanya kemudian punya anak namanya Ishak. Ishak punya anak namanya Yakub. Yakub punya anak namanya 12. Salah satunya Yahuda dan Yusuf. Yusuf punya anak. Kemudian Yusuf punya keturunan yang namanya Musa dan Harun, itu anak Imron. Imron teh incuna Yusuf. Jadi kalian itu adalah buyut-buyut dari Nabi Ibrahim.
Ibrahim. Terus kenapa kalian mempermasalahkan? Kenapa kalian tidak mau mengikuti apa yang diperintahkan kepada Musa? Kemudian Musa nanti punya anak, punya anak, punya anak. Kemudian nanti akan lahir namanya Daud. Daud akan punya anak, lahir namanya Sulaiman. Sulaiman punya anak, punya anak, punya anak. Kemudian lahir namanya Zakaria. Zakaria punya anak namanya Yahya. Zakaria punya adik ipar, adik namanya anak punya anak namanya Maryam, Maryam punya anak namanya Isa, itu ayah bapaan. Jadi itu semuanya adalah keturunan Nabi Ibrahim. Tapi kalian tidak mau bahwa kalian itu menafikan Nabi Ismail sehingga kalian menamakan diri Bani Israil. Merasa lebih hebat, merasa lebih jago, padahal bagi Allah yang hebat, yang jago itu adalah karena ketakwaan. Jadi berimanlah kalian, luruskan barisan kalian dengan agama Allah. Gitu. Akhirnya kehusuk gitu. Akhirnya ngacok di luhur, disuruh diluruskan tuh orang-orang pakar. Saya kena tahu. Kita tunggu tanggal mainnya. Gitu ya. Dicarek mumul berarti siap-siap menggali kuburnya sendiri. Ya. Artinya menggali kubur sendiri itu gespae mual dihargaan. Ayat itu. Ayat. Saksian Bu. Mudah-mudahan kita punya umur panjang bisa melihat bagaimana kelakuan anu para lanang borong ngomong ya anu galer omong pokoknya nugas paraya geus jelas Bu. Bahkan ada yang meninggalnya itu ketika mau dikubur asal nama teu hujan-hujan acan pas geus kata sabar menyambar tinggal tiluan anu dulurna anakna kabeh bingrat Bu pinggir ke sisi ngariungan anu gitu Bu hoyong ibu siga gitu ya berarti eta teh nguburkan diri diri. Mudah-mudahan gancang calager bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala atas kebiadabannya, ketidakberetikaannya, ketidak menjunjung tinggi moral hanya untuk kepentingan gitu ya. Kemudian Nabi Ibrahim bukan seorang Yahudi. Dia ditegaskan menurut orang-orang Yahudi, Ibrahim itu Yahudi. Menurut orang-orang Nasrani, Ibrahim itu Nasrani. Maka Al-Quran meluruskan Ibrahim itu bukan Yahudi dan bukan pula Nasrani. Ya. Akan tetapi dia adalah seorang yang lurus lagi berserah diri kepada Allah dan sekali-kali bukanlah dia termasuk golongan orang-orang musyrik. Jadi Nabi Ibrahim tidak termasuk yang musyrik. Siapa yang musyrik? Namrud. Apa yang musyriknya? Dia menganggap dirinya sebagai Tuhan. Kemudian sama namanya Fir'aun, menganggap dirinya sebagai Tuhan. Dua-duanya lawan dari kakek kita namanya Ibrahim. Namrud ngajedorkeun sirah karena tihangna istana sampai pecah sirahna dan modal. Kenapa memecahkan kepalanya ke tiang istana? Karena dia irungna dimasukin ramatu. Gatul pada dia. Pecah sirahna. Udah bisa berkelungan dokterna spesialisna dukunna gitu ya. Padahal Namrud itu saking dia baongnya sampai ibunya sendiri dikawinin dan sebelum ngawini ibunya dia bunuh bapaknya. Itulah Namrud. Kalau Firaun nggak sampai membunuh ibunya, nggak sampai membunuh mengawini ibunya. Enggak. Cuman Firaun teu kauk nempeun geulis hayang manehna. Kaasup Siti Sarah direbut ku Firaun. Ya, direbut. Kumacara ngarebutna ditewak ku hansip di perjalanan. Nabi Ibrahim di kalian Siti Sarah nanti digiring dipersembahkan kepada Firaun. Supaya naon? Supaya hansipna naik mangkat. Ayeuna ge sarua begitu Bu. Itu beda gitu sarua ngan ayeuna mah lain nemokeun lain mere awe gelis tapi mere Bapak kecamatan ini 100% Pak milih Bapak. Kan gitu Bu. Kan gitu Bu. Bangsa Indonesia setuju kalau Bapak naik kembali kan gitu Bu. Hari-hari omongnya kosong. Omong. Dalam kemudian jungkir bapaknya karunya kan bapaknya ditipu ku rakyat. Jadi hati-hati nulis dari bapak sebab suatu saat bakal ditipu ku rakyatnya sebab bapak oge tukang tipu rakyat. Ya. Terus ayat dituduh Bu. Bohongan ya. Sesungguhnya orang yang paling dekat kepada Nabi Ibrahim ialah orang-orang yang mengikutinya dan Nabi Muhammad SAW adalah orang yang beriman
dan serta orang-orang yang beriman kepada Nabi Muhammad, dan Allah adalah pelindung semua orang-orang yang beriman. Bapak Ibu merasa nggak dekat kepada Nabi Muhammad? Merasa dekat? Merasa dekat kepada Nabi Ibrahim? Saking harusnya kita merasa dekat kepada Nabi Muhammad dan kepada Nabi Ibrahim, dalam akhir sholat selalu disunnahkan membaca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Setelah itu kita berlindung kepada Allah. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahyaya wa mamati wa min fitnatil masiihid dajjal. Ya, jelas. Jadi lamun ke salat itu ulah ngalamun, Bu. Salat itu adalah mendekatkan diri kepada Allah, dan Allah cinta kepada Nabi Muhammad sampai mendapatkan perintahnya di Sidratul Muntaha, dan Allah cinta kepada Nabi Ibrahim sampai ditempatkan di langit paling tinggi, yaitu langit ke-7. Itu, Bu, ya. Kan anu cinta masa didekatkan di mana-mana, Bu. Aku cinta istriku tapi dijauhkan ke antap diriku. Jadi dia gaya deui eta berarti dia cinta ka istri. Ya. Terus, Bu. Jadi gitu tuh, Bu. Kalau dekat dengan Bapak cinta kan? Oh, cinta. Kalau jauh? Alhamdulillah. Sampai ayat ke-68. Yuk kita lanjut ke ayat 69. Segolongan dari ahli kitab ingin menyesatkan kamu. Jadi ingin menyesatkan kamu itu ngajak kepada Nabi untuk tersesat. Dengan cara apa? Yuk Muhammad, hari ini Ahad ibadah bersama kami, kata Nasrani. Terus datang orang Yahudi, yuk Muhammad, hari ini Sabtu datang kepada kami. Apa dijawab oleh Kangjeng Nabi? Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma wala ana abidu ma abatum wala antum abiduna ma abud lakum dinukum waliyadin. Itulah jawaban Kangjeng Nabi kepada ayat ini. Jadi dijawabnya gitu. Mereka mengajak dia artinya mengajak untuk tersesat. Yuk pilih abdi, padahal mana gitu jelas. Kan gitunya, laras Bu, salat gitu bisa, jeung hayang ngajak salamet. Kan gitu punya, ngaji gitu bisa, jeung hayang ngajak salamet. Kan gitu, Bu. Tapi orang belegugna orang milu, nu penting aya sepakokna, nu penting aya angpauna, penting aya amplopna. Eta belegugna orang. Ya. Ditipu 5 tahun masih kena hayang kena ditipu deui dituikeun. Ya. Terus. Ibu merasa tertipu oleh Bapak. Kalau istri saya itu sering merasa tertipu karena begitu saya tersenyum padahal saya akan tersenyum pasti ada maunya ini. Jadi kalau tersenyum itu hati-hati Bu, ada maunya. Urusan hati tidak tahu. Kata istri saya yang penting setoran. Kan gitu punya. Terus. Nah gitu Pak Dede. Ibu suami mending bager tapi itu bukan duit, mending galak tapi bukan duit. Akhirnya teh kerusung Bu, jelema teh milih nu galak tapi bukan duit. Padahal manehna teh kita bakal dikerak itunya. Terus. Ya, itulah untungnya kita belajar ya. Padahal mereka sebenarnya tidak menyesatkan melainkan dirinya sendiri dan mereka tidak menyadarinya. Jadi Bapak Ibu dan menipu, ayeuna caleg capres anu naripu, api-api balageun, barake kopeang make sorban padahal candu salat tara ke masjid, sabab naon hayang kapilih kan gitu ya, supaya hayang siga bageur, supaya hayang siga soleh, hayang siga dermawan. Catat Bu, lamun ngadadak ayeuna bageurna tong dipilih, pasti jelema eta teu balen. Hei ahli kitab, mengapa kamu mengingkari ayat-ayat Allah padahal kamu mengetahui kebenarannya? Jadi ditegur Bu, Pak Dede, lamun geus nyaho nah tuh nembangkeun ka pelegugan kan gitu Bu ya. Jadi ahli kitab itu tahu bahwa Nabi Musa itu turunan dari Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad juga turunan dari Nabi Ibrahim, tapi mereka tidak mau mengakui karena gengsi mereka. Menurut mereka Nabi Muhammad itu turunan pembantu. Nah untuk bila. Padahal yang
menikahkan Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar siapa, Bu? Siapa yang menikahkan? Istrinya. Jadi Siti Sarah yang menikahkan Nabi Ibrahim kepada Siti Hajar. Waktu nikah kan Hajar bisa aja, tapi begitu Siti Hajar masuk ke kamar, Siti Sarah ngelamun. Nyamuk, hanya kali kawinkeun. Pas keluar Siti Hajar nah hamil, beuking manyu. Hari kasih eta bisa hamil ari abdi henteu, mangihim kan gitu ya. Masuk ayat gitu, Bu. Kemudian anaknya begitu lahir dari Siti Hajar, namanya Ismail, ya. Kemudian diancam kepada Siti Hajar, awas ya Hajar, anak lain anak meneh, tapi ya anak aing. Temenang manggil kamaneh inu atau bunda, kudu manggilna bibi. Jadi yang namanya Ismail lagi kecil itu disayangnya sama Siti Hajar sampai umur 4 tahun. 4 tahun. Begitu umur 4 tahun, Siti Hajar hamil. Nah, begitu hamil, tidak suka lah sama Ismail dan Hajar. Maka diusir oleh Siti Hajar. Ibrahim bingung, kudu kumaha, lamun sampah majikan anu ngora, jeung anakna diusir ku kolot. Kan nyuhunkeun ka Allah, ya Allah kudu kumaha ya nu qora jeung nu kolot teh geuningan teu akur, kasapuhan jeung kaloman teh teu akur, kan gitu ya. Maka sahur Allah lain teu akur, kami memang geus nyieun kitu, nepi ka kiamat moal alakur anak incu maneh. Sabab kitu tempatkeun anak maneh jeung istri maneh nu ngaranna Hajar jeung Ismail ka baheula kami tempatkeun indung aranjeun nu ngaranna Nabi Adam jeung Siti Hawa di tempat anu bakal ceurik semua manusia lamun datang ke tempat eta. Disebutna bakah. Ai bakah ke tempat mewek. Bakal ceurik. Di lamun ibu kayak kali itu teh ceurik, berarti liwet teh turunan monyet teh turunan naon, Bu? Lamun nepi ka bekah cangangas, cengenges gitu. Ibu kapuget cengengesan atau tapi nangis? Ya. Pasti yang pertama kali dilihat kalau suami dengan istri begitu masuk Mekah setelahnya melihat Ka'bah yang dilihat oleh istri suaminya. Suaminya nangis enggak? Yang kedua dilihat oleh si suami, istrinya menangis enggak? Nah, begitu saling menebak nangis enggak kayaknya. Patut kedua mata bertemu, maka muncullah yang namanya mukarramah. Makanya disebut juga bakatul mubarakah, makatul mukarramah. Aya barokah jeung aya karomah. Disebut barokah sabab lamun lalaki jeung awewe papelong-pelong biasa nama sok bekah. Lamun geus bekah terus bekeh. Mun geus bekeh terus jadi barangahan. Jadi loba. Terus teh tadinya bekeh da mun bekeh mal boga arpan atuh nya. Leres Bu. Moal nanya ke Bu Edi nama geus lila nya. Tapi begitu itu terjadi, itulah yang terjadi antara Siti Hawa dengan Nabi Adam. Kemudian punya anak, anaknya banyak, Bu. Ada yang menyebut 40 ya, dan kembar masing-masing. Setelah itu baranahan aya nu nepi ka suka miskin, ting turunan ti saha Bapak Ibu nya. Nah, yang pasti hirup nepi ka ayeuna disebutna Bani Adam. Anak turunan Nabi Adam. Tapi Nabi Adam teh aya nu baong, pangbaongna turunan Nabi Adam ngaranna Bani Israil. Ngaranna manehna menamakan diri disebut Allah. Nu ngaran Bani Israil. Aranjeun memang geus dimuliakeun, dihebatkeun. Tapi ingat dibanding dengan Bani Ismail maneh mah eueuh nanaonan. Bani Ismail mah nu ngaranna Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamun ibadah nang hiji pahalana 10, manehna mah 10 ge anggar 10 ditambah. Itulah yang menyebabkan Nabi Musa alaihissalam merasa, ya Allah, saya ingin bertemu dengan Nabi Muhammad, saya ingin menjadi umat Nabi Muhammad. Dan itu terjadi ketika Isra Mi'raj. Nabi Muhammad bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam, kemudian Nabi Musa alaihissalam mengakui bahwa Allah pemimpin. Tetapi meskipun dikatakan begitu, orang-orang Israel tetap nggak mau ngaku bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Saking nggak mau ngaku, mereka kehel kepada yang menyebut la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, akhirnya ditembakkan. Tunggal menyebut la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ditembakkan. Rek tentara, rek kuda, rek
bayi arek awewe arek lalaki di Borono. Nah, itulah kelakuan mereka. Ya, kira-kira ibu rek milikana Israel mau ini ayeuna sudah di modalan ke Israel rek dipilih. Jelas? Ya kudu jelas tadi diajar sama Bu ya. Nah, kalau tidak jelas berarti bukan belajar. Hei ahli kitab, mengapa kamu mengingkari ayat-ayat Allah padahal kamu mengetahuinya? Hei ahli kitab, mengapa kamu mencampur adukan yang hak dengan yang batil dan menyembunyikan kebenaran padahal kamu mengetahui? Bapak Ibu, yang namanya mabuk itu dari dulu haram. Yang namanya daging babi itu dari dulu haram. Tapi mereka tenanau, hari saeutik mah Yahudi